belai kheno wana ma sinja belai kheno kharma sinja sini bukhok jek rimi nor nugi mangkha nai ko bini hal belai khe jaya ngai dongkha bini mokol ekdom man thuiji phai dong so bini blood ongkor dongkha mokol tei belai kheno kharma sinja phaidi sing jotno lukorok bini bage prayer khlailai na tei bo khanao Guwahati o thangnai Assam bo genge norok jotno bini bage prayer khlailai tei sing je mansak bono je chuksak sing bono chuwa chuklailai na norok nang screen no bini direct bank details bini riwi nai tam bagi genge bini Google Pay te bini rang habi phanangi bano mo risk ngi thang bano angke awoni bagai norongni bagai ang jotno nona ang hat jur khai ang request khlayo sing phadi jotno chuwa chuklayan bono khoksa khokni je mansak 100 200 500 1000 je noroni musungsak singno ani dakhok ani bukhok hinei ani borok hinei ani nukhungni borok hinei sini monai bai hinei sing bono chuwa chuklayan phadi jotto palbak sake ang obro norongni ang request khlayan musung belai khen kharma sinjangi tongka koroksa sini bukhok jek ribi de porma asino norono ani je subanai ron ani paifle hambai tei jotno sing suba chukhlaina tei jotno no share khlairi di jotno no o je chubai me tonai borok chubai me phano buindo ge phano chuba tong ombagi jotno share khlaile di video no